Kristu dvng taq kèní shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø mvngà kàshìò bvtdvshì kàshvbung Mati 13 tut 31 ciq kèní 35 ciq gø. Angí angmaq svng kàshvbung vrá tiqlùng shø̀nò nø yadø a lòe. Muqlàng mungdv̀n nø vsvng tiq gø í rvmá taq wún bǿà we mvngà kàshì tiqchv̀ng nvng vbúnge. Yapv̀n nø angshí shvngbe taq cv́m vtv̄ng pv̀n íe. Inìgø wechv̀ng yo nø té lúngì kvt nø vhv́ng rv̄m carì dì ráì nø dvgàrì taq angdv̀ng wáshì høq vyúmkvn shvngbe mvdv̀m téte sórí shǿng tiqtø̀ng í lúnge wae. Angí angmaq svng kàshvbung vrá tiqlùng shø̀nò nø muqlàng mungdv̀n nø svmaré tiqmèí zùng tvnøt vshø̀m towv́l taq bvtdvshí løp bǿà kvt zùng tvnøt shvngbe bøt dvzv́l bǿò we bvtdvshì nvng vbúnge a lòe. Yadv́ng pv̀n shvngbe nø Yesuí kàshvbung kèní vsvng luksuk mvdò svng shø̀nò rì íe. Kàshvbung kèní wa mv-í nìnø angí angmaq svng pà gø màdvshvng bǿà. Yalòng nø kàdvtutshú taq kèní shø̀n yv̀ngà kà ngà nø kàshvbung kèní nònggøp poshì nø rvgaq angke shvzøng dv́ng yv̀ngà ni kèní yakaq má yv̀ngà rì nø ngàí shø̀n longe wa kà dvhøm lúnlv́m dvpvt íe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀n mvnøng.